akakhala amajena Ansah ndi zonena kuti anatenthetsa kwambiri dzulo akunena kuti ino tolo mweta ndichekacheka ineyo ndithu chekecheke magazi amene angatuluka ine sizotuluka a red ayi magazi amene mutaone inuyo mutadabwa sofa chani akhala blue yekha chifukwa chani ine ngwa DPP nde inuyo musandione ngati nkakhala ndati ndinopusa iyayi kumakhala pasi nkhani za ine webweta za ine makamba zote sinakhala bwanji kuti mama wa afiketu poyankhula zimenezi of course ndi zonena kuti to mama Ansah omwenso tikudziwa zonena kuti iwo watu ndi a vice president a dziko lino la Malawi anapezeka zonena kuti to anapita ku kasungu kumene akuti amakapanga ntchito zawo zachifundo pansi pa bungwe lawo lomwe ali nawo limatchedwa kuti no Dr. Ansah Foundation ndipo amathandiza anthu osowa nde zinapezeka zoti anapita ku kasungu kumene kotu nde kunali kwa mfumu yayikulu Lukwa atakafika kumeneko basa yayankhule nanga sachita ntchito zachifundo zayankhule pamwambo umenewo nde kunali kuyankhula kunena kuti anthu ena aka kumakhala pasi nkumanena kuti iyayi ineyo Ansah ndituluka ndifuna kutuluka mchipani cha DPP basi nduzisiya ndetinde basi panopa ndakweza manja ati yayi zimene zizitu mukamamva kumanena kuti yayi zonsezi chifukwa chona kuti no apita mthalika sakumusamala yayi kumambizora akumusala Ansah amene pamene ntchito zikugwiridwa mboma sakumpatsa ntchito kuti akagwira ntchito za boma iyayi ndefa cha zimenezo Ansah wapsa mtima ndeti afuna atuluke zanzani akulangidwa akuzuzidwa achina hopo chinono ochokera Zimbabwe umaita kuyikolezera moto ngati kuti za mdziko lawo ayi ndithu kwapezekatu zonoti wabwera zoti izizi ndi nkhani zabodza kwambiri ndipo ineyo ndilibe maganizo ena aliwonse kuti ndikufuna ntatuluka kapena chipani cha DPP chifukwa tu ine mukandiona ndikukhala zete nde msandione ngati kuti ndinopusa ya chete ikumangokhala kusunga ulemu koma osadino kumatenga ngati kuti ineyo ndati ndopusa zezikhazi zomwe mayankhula zoti sindikuwaziona iyayi icho ndikutsimikizireni ine ndi wa DPP kuchoka pasi pa mtima wa ineyo ndikakhala ineyo kumalingalira kumati chani ineyo ngwa DPP identity yanga ndi wa DPP ndipo mutati mutengeke ndi mpeni kupezeka zoti mubaye khungu la ineyo kapena mundicheke magazi amene mudzaona kutuluka ndi magazi a blue kungokuwuzani kunena kuti kodino ndikamati ndino wa DPP ndekuti zikuchokera pati even magazi eneni wandachani nda blue of course you know kuti tacheke majena asatuluka magazi aledi angoyankhula ndale zimene zetu koma akungofuna kupanga pass point yonena kuti no iwowa akuti chipani cha DPP ichi alibiretu zoti lingaliloti angatuluke chifukwa chonena kuti no ndi mbali imodzi ya iwowo identity yawo ndithu ili attached kwambiri ku chipani chimenechi ndipo ndekuti achoka nacho kutali kwambiri chakuti ine ndimakhala phe sindiyankhula sindoti ndine chitsiru ndimakhala phe sindiyankhula sindekuti ndili ndi mantha mawu a Mulungu amanena kuti Yehova anayankhula kwa Israeli akuti the sin of the Amorite is not complete ndiye nthawi yonena kuti ine ndidzayankhula mudzandimva ndikunena izi kunenera kwa maprofeti amene akumanena maprofesi abodza akuti ndikuyambitsa chipani aprofeti akuzomba ino aprofeti akuzomba ine ndinabadwa kwatsopano 1982 pa 1982 mmene ndinabadwa kwatsopano ayiru izizi ndi zimene ayankhula amayi Ansah I think patenga nthawi kwambiri tisanamvepo kuchokera kwa amayi amenewa akhaladi ali chete kwambiri kumati kodi nozi kuyenda motani koma ndete anthu kuli kuyankhula zambiri ayi amenewo amayi Ansah inanso kumaita kukamba ayi kaya afuna atani kaya apendani kaya afuna ape anthu kuyankhula ati amayi Ansah afuna aphe kaya apita muthalika zambirimbiri sopanda ntchito zimphekesera anthu kusowa zochita kupeka zinkhani nde iwo abweratu ndikuzayankhulapo kunoti yayi msanonga ndinopusa ndikakhala ndekuti ndikumakhala chete funso lomwe tikuyenera tidzifunsa pano ndilonena kuti kodi zimphekesera zimenezi zinayambira pati
of course tingamakumbukire zonena kuti amayi jena Ansah pajaru atapita nde kuti kuja ku birthday party yamunawo kudali zilinganizo zoti kuonongedwe mabiliyoni ena ake ndithu ndalama za Malawi. Of course nkhani zimene ndeti nakamba zoti amayi wankafunika abwera zafotokozere bwinobwino ndipo kungochoka nthawi imeneja kugwatu kwa amayi amene wawo ndeti kunapeza kuti kwayambira pamene papa. Of course sidingamaname iyayi ndengati zikambaso mopsyatira tisamapsyatire amayi wara anagwatu kugwa kwake foyo noti anali mzimayi wamphamvu kwambiri nthawi imeneyi atapasidwa ulindo yapita muyang'anire ngozi zogwa zizizi ndakupasanso uno chani mmene pita mtayika mkatu pamoja sanayi mzimayi wamasewera olakamayenda inu mesa pano timapanga feature pano pakoti makhala ndeti nkhani zake zili ova akatiri amakhala ngati president amayi kuti munthu mzimayi ndi wamphamvu kwambiri koma mphamvu zimene zija zonse zija zinapeza kuti zinaphwetsedwa wayo nkotani apita mtayika anamulanda mphamvu analanda office ya vice president mphamvu kuzibwezetsa ku office yawo ya president komanso ndekuti no basi tusamaziwe kuti amayi adza kupanga chani olomuone program imene amakapanga pa zachifundozi ndi zoitonono tinakuti zochokera ndekuti tikuchani ku foundation yawo Jena Ansah Foundation osati zokhuzana ndi boma ayi ndekuti ntchito za boma samaziwikaso zoti zili motani kuchoka nthawi imeneja kufika panopa ndi anagwa komatu pakugwa kumenekoko ena anapeza kuti amba kutanthauzira kunena kuti ayipita mutalika wayamba kudana ndi Jena Ansah anthu amene akukangana ndipo apa zikuita kuoneka zono ufumu ugawanikana ndipo ngakhala amayi Jena Ansah omwewo anati okamba ndithu pa zimene amakamba dzulo kukasunguko kuonena kuti no pali maprofeti ena kumakhala pasi nkumanena kuti alosera iyayi amayi Jena Ansah aruka DPP khala pasi talosera ndena somwena kumadapa profeti wake ndani. Of course fendeti akamusakatu padza sitimafuna zonena kuti izitipita ndetu nduya amene mukumona pa screen panopo ameneyo ndi munthu amene akumakhala pasi nkumalosera komanso anayamba kalekale kwambiri amenetu dzina lake akuti ndi Prophet Emmanuel D. Peter ndipo iyeyu amatsogolera kaya mpingo wina uko chakuzomba akutitu dzina la mpingo ndi Arena of Victory Ministry of All Nations. Komatu akuti ndeko chakunaisu kuzomba kunaisi kumeneko ndi kumene kumapezekera chalichi chimenechi ndipo kumeneko amapezeka zono kuti basa kumenya maprofesi akewo komanso makondo amapezeka pa YouTube pa nthawi zina ma social media amu akuti kumapereka chani ndi wakhala akumakamba iyayi nkhani zokhuzana ndi Jena Ansah apita mutalika iyayi utsogolere zikhala motani ndengakhala amayi Jena Ansah napanga lifa kuti kaya prophet wina wake wakuzomba uko kumakamba zotani koma zonse zopanda ntchito ene ngwa DPP iye andati komano mukuziwa kale kuti tinakhala tikupasa nkhani zokhuzana ndi achina hobo zinono kuda kumapezi kuda kubwera iyayi akula DPP nkatimo sakumufuna Jena Ansah amene moda kufuna chani apange zono da mugwese Jena Ansah chanchani ndetu mukhoza kuona zono tino pali kafosi ndithu kochuluka kwambiri kamene kakhala kakumakamba zimenezi kafunisiso ndithu katabweretsa kugawanikana pakati pa Jena Ansah ndi apita mutalika what is just making me happy zomwe zikundisangalatsa ndi zonena kuti anthuwa akapezeka zono tino anthu akamba zambiri zokhuzana ndiwo kuti iyayi adana chani aino akewo sakubwerapo zayankhulapo zono tikapena tadana kapena kuonetserana ma action zochita kuti bwanji hayi amayi Jena Ansah atalandidwa mphamvu ine ndalandidwa mphamvu koma anangoti okay fine basi ndikuyambopitiriza ndiyambopanga bwanji ndizipanga chonchi sanangokhala ayamba kumathamanga choka nthawi imene mfika mpaka napano amaoneka kuti no she is a happy woman always amaoneka okondwa kwambiri makhazo vina ziso amavina kwambiri kumaona kuti energy ali nayo mwayiona apa abwera nkuzaona kuti yayi too much anthu akuyankhula kwambiri ndeti yankhulepo kuno kuti yayi ine tusizoti ndikuganiza zoti kapena ndituluke dzanza yayi ine ndili nkati momwemo ndili ntika ndeinuyo mukhoza kukamba kaya mukamba zotani koma ine ngwachani ngwa DPP. I think that's what we need ndekuti no unity tikufunikira ndithu umodzi kwa akuluakulu aboma amene akugwera ngati anthu ali ogawanikana ndati atilamulira bwanji no ngati dziko we need them to be united posatengera zonena kuti kapena pakuchitika zosemphana zotani koma papeto penipeni sakhale zotizo zagawanitse koma mwina mwake zathandize kuti alingalire kuti ndi pali mpatire pamene tikuphonya kuti tizipeze kuti tikusemphana tingakoze bwanji kuti mwina mwake atipite pasogolo utenga anthu umenewo akuti tikacheka iwo atuluka magazi a blue nditudi akuti